Família, kel-li é nhos manu Punga MC. Dja nhos sabe kual é, dja mo ki N tene kabelu li, má é un notísia tristi di nos irmã Debbie Toposa, grandi artista, grandi pesoa ki N tevi prazer di konxe i prazer di konvive ku el nen se un poku. El sta pasa pa un situason mutu difísil. Manu, N ta konta ku bo, N ta konta ku bo, N ta konta ku nhos moku pa nu faze diferénsa, pa nu djuda-l ba Dakar, família. Tudu algen ki sisti kel vídiu li, ki sisti kel vídiu li i N ta konta ku nhos. Família, si kel vídiu li monetiza totalmenti ta bai pa Debbie Toposa, nhos pode akredita kel kel vídiu li ganha é diretamenti pa Debbie Toposa, ok família? Grandi pesoa ki N tive prazer di konxe, nton N ta konta ku nhos ma nhos tudu ki ta fitxa ku Pungo MC realmenti ma nhos ta fitxadu ku Debbie pa nu faze diferensa, ok? É nos. Un abrasu, obrigadu, é nos. Bom dia, boa tarde, depende boa noite, de onde que você encontra. Onde que se encontra, boa tarde. Uh, Minis, é um pedido de ajuda urgente, muito urgente mesmo, uh, que é para uh, Dave Tapo, Taposa, que é mãe de filho de prego prego, é que é fácil pidi ajuda pa mai di un fidju di un pesoa ku status sosial ki ten pregu pregu, mas dipôs é kada un ki ten konsiénsia komu pai di fidju ô namoradu, seja ben klaru. Bon, N sta spera mai di pregu pa entra li sin na live, ki é Ana Duarte, N sta spera-l pa entra na live pa el pode splika. N atxa ma nhos oia fotu ki N poi abokadu e minina sta duenti memu gravi na undi ki es ta rejeta sangi di dentu del pa fora, nhos odja mo ke tinha kabelu, nhos obi N poi fotu gosi di mo ke tinha, mo ke tinha kabelu, nhos odja modi ke sta, ok? Mas ki entra em kontaktu ku mi é un amiga di Facebook e mai di Prego Prego ki N ka fala ku el gosi di ki N ta dal nha parabens desde já pa inisiativa, pamo mesmu sabendo ma se fidju ka sta ku ku joven e sta faze un pididu di ajuda pa el e kela parabens pa el. Ok. Ok, uh, boa noite. Alda Nunes, obrigado. Boa noite, Ana. Boa noite, boa noite. Bo, oi. Ok, minis, Ana é, é mãe de uh, Prego Prego. Uh, acho que nhos tudo conhecê-lo, pamodi Prego ta costuma pôr na ses lives e etc. É, é bom. É bom fla, ta torna fla. É ka fácil de pedir ajuda pa, pa, pa mãe de Prego Prego, pamodi status social que Prego Prego tem, ok? Mas na mesma mim deixa nha coração uh, a Deus, não tem bem fazer aquilo que não tá me me correto perante a Deus, nunca se tem bem olha, mas prego prego tá canta ou que tá canta, ou me é famoso é que é famoso, ou para não bem põe não, é pai de ser filho, é tá canta e tem dinheiro. Eu, esse momento, eh, jovem precisa de ajuda, nunca está bem entra na vida pessoal de cada um, que seja claro, lá meio de prego, Luciano fala com o telefone, uh, nunca sabe de condições uh, financeiras de prego, nem que procura sabe, mas não acredita mesmo se estava na condições é que até esperava que alguém da rede social para pedir ajuda para ser mãe de filho, que seja claro, ok? E que ele é vida privado, não faz nossa parte, aquele que não acha mais justo perante Deus e perante uma irmã que precisa de nós, goste de caminhar. Então, Ana Duarte, como avó e como sogra, como ex-sogra que até tem, ex-namorado, ex-marido tem, ex-sogra que tem, parabéns para a boa atitude, para não poder ser outro, deixa para lá, falei, nada comigo. Mas não, vou pensa nele como um filho que podia ser de boa e vou pensa na boneto que é o filho, para o neto ter filho. Então, explicar no qual é de facto realidade coisa que está a passa o Debbie Taposo nesse momento onde que não está falando mais uma vez é, é urgente, nesse mesmo urgente, não houve meio de prego. Ana, a palavra é boa. Ok, boa tarde, boa tarde tudo alguém, boa noite, todo, todo mundo. Um, tive a fala com o mãe de Debbie hoje, que está mostra, que está falando, ma, ma se filha tem Problema pa dentu, ma dja ten uns tempu ki e ta vumita sangi, mas e guarda e duensa e ka konta, e ka fla. Nton, e, e, N ben fala, N ben, es ben manda-m fotu ki Debi sa ta vumita sangi, ki kabelu dja ka kai-l, Nton, N fika memu xokadu ku situason. Nton, é di la ki N ben posta na redi sosial, ki N ben pidi algen ki ten, ki pode, ki ta faze live, ki pode faze kuzas pa algen, pa djuda algen, pa nu djuda-l, pa nu se ta ba pa, se ta ba pa Dakar ô undi ki ta, ki for ki ta fika midjor, pa buska saúdi, pamodi un jovem di 26 anu, ki ten se 3 fidju, Esse, na, nos tudo nos é coitado, mesmo que nós está ali também nós é coitado, mas esse também está na Cabo Verde, trabalho que tem, todo mundo sabe a situação. Então é por isso que eu está ali, não bem para morrer minha filho, não bem para nada, mim bem simplesmente para pedir uma ajuda para ele, para montar pensa na minha cabeça, não pensa na meus filhos, então é por isso que eu está ali. Ele é mãe de minha neto, é um alguém que cresceu, é um alguém que está sempre ali, malgré tudo que passa, mas coisa que tem nada a ver com outra situação é doença. Eu está ali, ta pidi ajuda pa el, pa ken ki pudi da nen si un eru, el ta fazi diferensa. Ok. Bon, nho sabe mo ki konsisti nha pididu di ajuda. Ami N ka ta toma nada na nha mo pa manda ningen, ki seja klaru. N ta precisa nunbru di konta, ken ki sa ta responsabiliza pa pa susedidu i ao mesmu ténpu N ta faze un apélu sinseru, tudu kes ki ta faze pididu di ajuda ô tudu kes ki ten manera di ajuda, prinsipalmenti pesoas ki ta faze pididu di ajuda, pa ka partilha vídiu ô partilha, mas pa faze vídiu tanbê, pamodi nu pode ka ten amigus en kumun. Nton, un kualker di nos pode faze vídiu. E Mas se, se, se situason nton é, é, é grave, É certo? grave, é grave, situason grave. E guarda duensa e ka fla, pamodi e pensaba ki e ta baba pa, pa Portugal, ki, ki kria baba konsultaba e tudu, ma e kre trazia si fidju tanbe di volta djuntu ku el. Nton na kes kuza la, é si ki kuza fika ta piora ti ki kabelu kai-l tudu. Kabelu kai-l tudu, sangi kontinua ta sai-l pa boka. Da, e fla ma dotor na Kabu Verdi ka sa fla-s Exatamente é kuzê ke ke tene ma nos kela nu sabe mi kuzê ke tene ou não kabelo ia kai ea ta vomita sangue mi n atxa mi na mi na kel ki n ta odja un poku ki n ta sabe di sena n ta atxa mi tene algun kuza pa dentu ki ki ka sta dretu mi kes doensa malinu li. Ok, nton N ta fla nhos más un bês, minis, nho N atxa ma dôs, sinku minotu, salvu éra três minotu, es manda-m fotu, N ka ta panha imajen di pesoa atoa pa N poi na nha na nha Facebook, N ka ta faze isu, tantu ki kenha ki manda-m, manda-m, mas N fla N ten ki entra en kontaktu primeru, seja ku mai di Debbie, mas ki ka sta, é ka pusível pa mumentu, pamodi el sta ta karega móvel, ka ta da, ô ku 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 mai di Debbie tanbe, pamodi sogra alvês no é é sima mai, sogra alvês é sima mai, ó a partir di mumentu ki ten bon entendimentu, torna kel mininu ki é bu netu é bu fidju, é fidju di bu fidju, Exato. é bu Pois. fidju. Nton, pa Pois. es atitudi di Ana, Ana Duarte, Ana Duarte, ao mesmu tenpu tanbe prazer di di konxeu, N odjaba di konxeu asi li na social media, un dia si Deus kizer, la pa frenti nu pode konxe Não, ki pesoalmenti. ta fla obrigado em Não, não, mi, bu ka ten ki ta nada fla ka obrigado em mi pamodi algen, pessoas falan di bo, mi nka tive nunka ta odja bu cenas, kuza ku ta faze, Ka ma precisa. kel algen ki fala ku mi di bo e un algen ki N ten kunfiansa na el, Ka dipôs el indikan precisa. pa bo. Yeah. Ka, ka, ka precisa agradecê-m pamodi kela é mison ki N ten, nton N ta faze-l ku orgulhu, amor i ku fé, prinsipalmenti N ta faze-l ku fé, N ta faze-l ku txeu fé, N ka ta ben li tipo poi kara ô tipo ma N sabe fala ô dexa di fala, tudu algen sabe fala, tudu algen ten jetu ku kuza ki ta faze, uns más, otu ménus. Pois. Nton, kel-li é nha mison peranti Deus, ami é orgulhozu di faze kel ki N ta faze, N ta pidi só pa tudu algen pidi pa mi pa Deus da-m vida, saúdi, mi ku tudu ken ki ta faze bondadi na mundu i mésmu kes ki ka ta faze, traze-s un konsénsia di faze kel ki é justu, kel ki kel ki kel ki é korétu, sa ntende? Nton, Pois. N fla, N ta fika, N fika un bokadu asi, má dipôs N panha. kel otu parti N poi di ladu, N fla si, ah, mai di pre, e, e, fidju, mai di fidju pregu pregu, N ta ben pidi ajuda, dja N sabe, munti algen ta fla si, nah, bo pregu pregu ten dinheru, bo pregu pregu ten kaxa, bo pregu pregu kel i kel otu. Nton N ta fla nhos di karas, ki seja ben asi, nu poi pregu la nes mumentu la, komu ke dizer, nu dexa di foka na pregu, pamodi N ka konxe-l asi Ben, ben, ben odja-l, dja N kustuma odja-l txeu bês na ka, na stúdius di nha primu irmon, ki é Lil Mário, undi ki maria parti di kriolus ki ta grava ta bai na Kabu Verdi. Mas nu ka ten antimidadi, tonpoku konfiansa. Má N ta torna fla, N sta fala ku bo ki é se mai, é grandi e ten se konsiensia. Si e sabe ma na fundu e pode tra, e fla toma bu ba kura pa e foze. Si e ka sa ta pode tanbe nu ten ki ta intende. Alves nu pode sa ta kanta pa li ku pa la. E kela ki txeu joven ten ki ta intende na kabesa. Visualizason Facebook, kaxe, keli kelotu. Yo nha manu, bo e un star di Kabu Verdi, N ta respetau, N ta partilha tudu kuza ki di bo, seja kualker un kantor, a partir di mumentu ki ten umildadi, Kantors di Kabu Verdi é kantors di Kabu Verdi. Michael Jackson, 50 Cent, Rick Ross, Eleven. Nton ka nhos vive kel ki tipo kes stars la mundial di di mundu di indistru indistria pamo é ka igual. Nton, alvês nu ta faze txeu kuzas na redi sosial ki ta torna-nu alvês torna kóntra nos. Ki é tipu, N ka sta fala mal, má mi N ta fala verdadi i N ta atxa ma é tipu. Mésmu dja N kustuma manda-l mensaji pamodi N ten se Facebook ô dja N fala ku amigus di sel. Alvês bu sabe kel kuza sa ta mostra dinheru, kel-li, kel otu, ta, ki monti kuza. Alvês el ta torna kóntra nos, bu sa ntende? Gósi, nes momentu li, N ta pidi mésmu tudu fidjus, tudu fidju parida, Pa ka djobe pa kela, ponha sa ma munti sa ta pensa, sa ta fla, nau, bo prega, prega ta sa ta posta dinheru, mostra bon ropa, mostra bon purfumu, keli, kel otu, gosi se mai di fidju sta duenti precisa di ajuda, nton pe dal, mas ka nu foka na kela, nu foka na debi ki precisa di nos urgenti, nu foka na kela. Nu propi N kre mas ke nu fala mas é na kuza di debi ki na pregu, pamodi pregu ku debi es ten fidju e kada un sta na si kota faz si vida, mesmu ki es ten kontatu ki di kila, si pregu kre djuda pa si ladu ta djuda, si ka ladu ki dja djuda ke sta na djuda, ma no nu sta li pa nu pa nu faze nos parti. Nu sta pa debi ma é obrigadu entra na kel fazi la, o porke pa ma pesoas é si ki maria parti pesoas sa ten pensa, N ka sta julga bu fidju, ki seja ben klaru ok. Mas bo é kautelozu na fundu na bu menti, bu sabe mi é kela. Ma txeu ta pensa si, irma. N ka sta fala kontra bu fidju, ki seja klaru, ô nen ben sa ta fulha-l ku pedra ô kel ô kel otu. Nada disu. É pa pesoas disfoka di kela, pa munti ta foka na kela, akredita ma munti ten fla si, Nah, bo pregu ta kanta, el ten dinheru. Ba djuda-l el. Nau. E pur isu, N ta dexa ben klaru li nsima, pregu ten si vida, debe ten di sel, es é un fiu ki es ten juntadu. Si pregu pode djuda-l, ta djuda-l, e si el ki es dos ki sabe, prontu. E si, si pregu sa ta djuda-l ki ta txigaba el, e ka ta intxiga na nos pi pidi ajuda. Si mai ka sa ta puba na redi sosial. Nton, se kalhar ki pregu dja da si kontribui, dja kontribui pa alguns kuza, mas si kalhar ki ka suficienti. N sta fala é di kel ki nu ta txeu di nos pode Ten algen, é kel-la ki N sta fla-u, é ka bo ki N sta fla-u, algen ki ta ben fala, kes algen ki ka ten ta ben fala kuzas asin, Mas, kes ok, algen, sa ntende? dja nu sabe ma nos kauverdianu é si ki nu fetu, nu ten ki ta, nu ten nos difetu, é si ki nu fetu, nu ten nos difetu, mas nes mumentu Exatamente. nu faze nos difetu tanbe ku bondadi, nu djuda kel Exato. kriatura di Deus la, nu djuda kel fidju Nu di Deus, djuda-l, é un minininha nu ton djuda-l, mega dretu, nu ma djuda-l, mi N konxe-l desdi 2016, N konxe-l, é un algen ki un algen top propi N ta fla-u, malgre ki pasa alguns kuza ne, ma é algen fixi, nunka nu ka kuza, nunka nu ka ten prublema mi ku el, é, si alguns kuza ka fika dretu ki N fla ki kontenti ki kontenti, ma nu ta fika si, ma senpri nu fika amigu, nu ta da kunpanheru pon, mi senpri N ta txoma-l mor, nu ta txoma kunpanheru so mor. Sa ntende? Ami N ten un infeson pa el, malgre ki a parti propi ki ka ten fidju ku pregu, é un algen ki N konxe-l, antis di ten fidju ku pregu. Es kume pon ki diabu masa djuntu, sa ntende? Mas é ka pa, é kada pes fika, ka fika. Mas oji si N pode faze nha kontribui pa djuda-l na si saúdi o non kalker kuza, el sabe ma mi senpri N sta li pa el. Na kel kondison li, kuza mutu txeu, N ka tene kondisons ki ta txiga. Nton N fla ma N ta Faze un apelu pa djentis djuda-l. E dal munti algen konxe-l na redi sosial, di modi si ka konxe-l gosi ta pasa konxe-l pa djuda-l nen si ku un erus. Ta ta vali txeu. Ok, nton dipôs é só pa manda e eh, número di konta pamodi eh, Ana, mi N ka ta toma nada di ningen pa manda pa bo, que seja claro, ok? Uhum. Pa bo ou Não, pa não tá quem põe ta no, pa no, eh, eh, se a mãe já mandam, se a mãe já mandam, já mandam número de conta, se não tá mãe, canta enviar ele. Facebook, Facebook e se mãe que é pa poi pa pessoas que tudo Yeah. que quer ajuda pa manda diretamente pa se mãe. Mais um vez minha parte, parabéns pa bo, pa boa atitude, pa bu ka xinti vergonha, pa bo, pa bo também um peso, é um peso pa bo, é mãe de prego. Claro. A minha, minha neto e minha sangue, você entende? Se filho é minha sangue. Quase que tudo tipo de pessoa nunca tem nega ninguém, nunca te ouve ninguém na cara como ele é flano, ciclano, tipo panone. Mas sabe, Yeah. no fundo, você está acima um peso. Como que fala, ei, mãe de prego, eu, e mãe de filho é de prego, mãe de prego. Não, parabéns para a boa atitude, você está de parabéns como mãe, como ser humano e como mulher de atitude e postura. De minha parte, parabéns. Obrigado, obrigado. Ministro, Obrigado. pelo amor de Deus, no bem, no foze, se sonhos torna realidade, no foze, se luz que apaga na se vista. Exatamente. Sempre anda à procura Yeah. de se, de felicidade. Exatamente. Pois, pois. É um menino que está na, ele tem música, Não pode ele quase fazer. canto música. Nós Hum. não tá fazendo diferença, não acredita nem nosso estudo, mas nós tudo junto não tá consegue fazer diferença. Filho de gueto negro que fica com atitude. Pois. Irmã, Deus abençoa, manda coisas não te posta, tá bom? E Ok, traz pra- tá bom. Obrigada então, obrigado, tá bom? Obrigado de fundo do meu coração. Sou Deus que te paga. Tudo que esse que também olha vídeo, que te ajuda, sou Deus que te paga, nós. Que precisa agradecer. Pede Deus na todo dia que você reza para prego, pede Deus para mim igual. Que ele é que é Exatamente. agradecimento que te damos, você entende? Obrigado. Exatamente. Obrigado, tá bom? Boa noite. Coragem, Yeah. tá bom? Força. Yeah, Tchau. obrigado. Tá mandando você. Tchau. One love. Tchau. Ok.